Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Вотка ёросысь Кудрино гуртын кун сьӧрысь вуэмъёсты возёнъя центр усьтӥськиз. Выль ужъюртэз дунъяз туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Кайта-чагыр эстӥськонэн шунтӥськись коркаосын ваньмаз счётчикъёс пуктэмын луыны кулэ. Таӵе курон пуктӥське федерал катрадлыкъя. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёслы сӥзем музей усьтӥськоз Зямбай гуртын. Али экспонатъёслы комнатаос дасяло, вашкала арбериосты люкало. Россилэн экономикаез таиз ар понна ӝыны процентлы ӝутӥськоз. Сыӵе чакланъёссэ шараяз кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев валтӥсь телеканалъёслы интервьюаз. Азьланезлы валтӥсь ужпум — экономикалэсь инноваци люкетсэ азинтон. Пыдпуктӥсьёс шедё ке но, асьмелэн вань луонлыкмы бадӟымесь проектъёсмес быдэсъяны, пусйиз со. Санкциослы луыса, Россия кӧня ке миллиард долларзэ ыштӥз, Европаысь экономика 40 миллиард долларзэ. Вуоно арын Евросоюз эшшо 50 миллиардзэ ыштоз на. Соин ик санкциос нокинлы пайда уг сёто. Манетлэсь дунтэмамзэ но Дмитрий Медведев валэктӥз Россилы пумит кутэм санкциосын. Туннэ Вотка ёросысь Кудрино гуртын кун сьӧрысь лыктэмъёсты возёнъя центр сӥё-дано усьтӥськиз. Со ньыль но ӝыны толэзьскын лэсьтэмын, куштӥськем юртэз тупатъяса. Ӵектосэз улонэ пыӵатонлы ваньзэ-вылзэ 68 миллион манет коньдон висъямын вал. Мар пӧрмиз, дунъяз туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Азьвыл татын гурт предприятилэн правлениез вал, нош табере со интыын зэмос куно куа кылдӥз. Воргоронъёслы, нылкышноослы яке семьяослы нимаз номеръёсын огъя центр 60 интылы чакламын. Если люди приезжают к нам из стран СНГ жить и работать, бога ради, земля наша есть, открытая, люди открытые, пожалуйста, работайте. Александр Соловьёв лэсьтӥськисьёслэн ужзылы умой дунъет сётӥз. Россия президентлэн пуктэмезъя, котькуд улосын таӵе центръёс усьтӥськыны кулэ. Али шаерамы катэз тӥяса вуэмъёс интыямын Ижкарын, Воткинское шоссе урамысь юртын. Со куронъёслы уг тупа. Мон оскисько, татын соослы туж сыӵе умой улыны луоз. Адями сямен, мон верасал, адями сямен соос татын улозы. Ну и мон оскисько, Удмурт Элькунамы ӧжытгес кылёзы сыӵе адямиосыз, кудӥз кулэ тӥни та центре вайыны, туж оскисько, куке но луоз сыӵе дыр, ку тӥни та центр буш кыллёз. Матысь нуналъёсы ини татчы нырысетӥ улӥсьёссэ ваёзы. Соос та центрын улозы вордскем палъёсазы келятозь. Юргис Алексеев, Оксана Худякова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёросэн кивалтоз Виктор Бобров. Татчозь со ёрос администрацилэн тӧроез вал. Быръёнъёс ортчизы туннэ ёрос кенешлэн азьвыл чакламтэ сессияз. Тодады вайтомы, Алнаш ёрос муниципал кылдытэтлэн азьвыл тӧроез Сергей Токарев элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез, гурт удысъя но сиён-юонъя министр луиз. Вал милям кык кандидатъёсмы: Крылов Михаил Александрович но Бобров Виктор Петрович. Михаил Александрович кивалтэ «Молодая гвардия» эштосэн, Бобров Виктор Петрович луэ ёрос администрацилэн тӧроез. Вормиз туннэ одӥг тур голосованиен Бобров Виктор Петрович, 15 кузя депутатъёс солы куаразэ сётӥзы, 11 куара люказ Михаил Александрович Крылов. Туж оскиськом, выль тӧромы азьвыл кутскем ужъёссэ ӟечен ик пумаз вуттыны быгатоз шуыса. Вуж машинаосты утиле сётыса выльзэ басьтыны луоз вуоно арын но. Туэ сизьым мытэм федерал программа 2015-тӥ арын но ужалоз. Сое быдэсъяны Россия бюджетысь 10 миллиард манет висъямын. Асьме автопромлы со аспӧртэмлыко юрттэт луэ. Уго выль машинаосты вузан туэ 12 процентлы кулэсмиз. Удмуртиын улӥсьёс утилизация программае мылокыдо пырисько. Куинь толэзь ӵоже 1800-лэсь уно вуж машинаос утиле сётэмын. Со пӧлысь 100 пала грузовой машинаос но автобусъёс. Нимаз муртъёс сяна, вужмем техниказылэсь мозмытско организациос но. Промышленностья но вузкаронъя министр Олег Родионов вераз, Россиысь висъям 10 миллиард манет пӧлысь 2 процентэз асьме шаермылы лыктэ. Автомобиль басьтыны табере луоз анай капиталэн но кык но солэсь тросгес нылпи вордэм понна сётӥськись коньдонэн. Россия кивалтэт, ужъя министерство но мукет ведомствоос азьы тулыспал толэзьлэн шорозяз та пумысен луонлыкъёсты эскерыны косӥзы. Ужпум пуктэмын кунысьтымы автомобиль поттон удыслы юрттонъя кенешлэн йылпумъянъёсызъя. Али анай капиталэз уже кутыны луэ пиналлы 3 арес тырмем бере гинэ. Улонни басьтыны яке выльзэ лэсьтонлы, дышетсконлы, анайлэсь вуоно пенсизэ будэтонлы. Нылпилы 3 арес тырмемлэсь азьвыл капиталэз выль квартира басьтыны яке корка лэсьтыны басьтэм кредитэз тырыны гинэ кутӥськыны быгатэ. Луоз-а юнматэм выль ӵектос, тодмо ӧвӧл на, соя трос вераськонъёс, ченгешонъёс мыно. Тодады вайтомы, али анай капиталлэн быдӟалаез 429 400 манет. Выль арысен со 453 000 манет луоз. Выль арысен Россиын тамаклы дунъёс 9 манетлы йылозы. Со герӟаськемын вытъя алигес юнматэм кодексын акцизъёс будэмен. Озьы сигаретлы дунъёс шорлыдын 30 процентлы ӝутскозы. Чакланъёсъя, со Таможняя союзысь дунтэм продукци ваёнлэсь утёз. Ӧнерчиос чакламъя, вуоно арын кудӟытӥсь юонъёслы но дунъёс будозы. Кылсярысь, кунгож сьӧрысь ваем винаос но коньякъёс ог 20 процентлы дуногес луозы. Соослэсь трослы бере уз кыле Россиысь предприятиосын поттэм продукцилы но дунъёс. Соос ог 10–15 процентлы ӝутскозы. Кам шур вамен йӧ вылтӥ нырысетӥез переправа усьтӥськиз. Со герӟаз Тарасовоез Камбаркаен уись сюресэн. Но али со вылтӥ капчи автомобильёслы гинэ ветлыны лэземын. Йӧ зыкгес луэмъя секыт груз нуллӥсь автомобильёс но со вылтӥ потаны быгатозы. Туэ Кам шур вамен ньыль переправаос усьтӥськыны кулэ. Толалтэ но йӧ вылтӥ сюресъёсты усьтэмез тросэз улосчиосмы чидатэк витё. Камбаркаен Кам шур сьӧрын интыяськем гуртъёсын, посёлокъёсын улӥсьёслы Ижкаре котыр ветлоно уз луы ни. Тодады вайтомы, кылем арын Кам шур вамен выж лэсьтыны кутскизы. Куинь ар ортчыса йӧ вылтӥ сюрес лэсьтонлэн кулэлыкез уз луы. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ини вуоно ар пумын. Нош проектын чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы 2016-тӥ арын. Кайта чагыр эстӥськонэн шунтӥськись коркаосын ваньмаз счётчикъёсын пуктэмын луыны кулэ. Таӵе курон пуктӥське дыкужымез шыръян улсын федерал катрадлыкъя. Лыдъясь-чотась арбериез кужмысь уз пуктэ но, азьланяз со вань коркаосын луыны кулэ. Пыр-почгес Валентина Русаева. Можга карын улӥсь Данышевъёслэн семьязы газлы счётчик выль корказы пуктэм беразы ик пуктӥзы. Туннэ соин юрт но шунтӥське, сиён но дасяло. Пуктэм берамы ик, газ пыртэм берамы ик, соку ик пуктӥмы счётчик. Счётчикен котьку тодӥськод, кӧня тон газ быдтӥд толэзь куспын, котьку толэзь мон сое лыдӟыны тыршисько, гужем ӧжытгес тыроно луэ, коркаез шунтыны кулэ уг луы куке. Озьы дун тыронзэ адями ачиз шыръяны быгатэ, счётчиклэсь бергамзэ гинэ чакласа вуоно, уго та арберитэк тыриськонъёс шӧдскымон трос луо. В тех домах они используются, газ используется для отопления. А для отопления нормативы очень высокие. Если смотреть практику применения, смотреть дома, в которых стоит счётчик и в которых нет счётчика, то, соответственно, получается, что со счётчиком раза в два, в три выгоднее получается. Озьыен, чагыр эстӥськонэз лыдъясь тӥрлыкез кайта вань улӥсьёс пуктоно луозы ини. Со федерал катъя дыкужымез шыръян улсын быдэсъяське. Туннэлы шаерысьтымы трос этажъем коркаосын улӥсьёс пӧлысь 10 процентэз гинэ счётчикъёсын уло на. Туннэ тодмо ини, лыдъясь тӥрлыктэк дыкужымез кутӥсь улосчиосмылэн тыриськонзы шӧдскымон йылоз. 2018-тӥ арозь гинэ со ог 60 процентлы будыны быгатоз. Валентина Русаева, Анна Ковырзина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Элькунлэсь Конституцизэ кутэм дырысен 20 ар тырмонлы сӥзем сӥё-дано ужрадын нырысьсэ Кун Кенешлэн премиеныз шаерысьтымы егитъёс пусъемын. Данъетэз басьтӥзы 19 студентъёс. Ваньзы ик соос шаерысьтымы вылӥ дышетсконниосын тодон-валан люкало, со сяна эскерон ужен мылокыдо выро, калык огазеяськонъёслэн ужазы пырисько. Данъетэн пусйисько кун, муниципал но частной амалэн ужась вузъёсын очной амалэн дышетскисьёс. Дышетсконнилэн одно ик кун аккредитациез луыны кулэ. Со одно ик элькунмылэн улосвылаз мед ужалоз. Кандидатъёсты ӵектӥзы студентъёслэн аскивалтонъя ёзъёссы. Соослэсь чакламъёссэс юнматӥзы вузъёсысь учёной советъёс. 19 вормисьёсты юнматӥз парламентын кылдытэм конкурс комиссия. Мон вырисько кырӟанэн, мон ветлӥсько «Камали» студие. Соин ик мон вырисько театрын, спортэн но тунсыкъяськисько. Ну, конечно, мон тунсыкъяськисько суредаськонэн но. Нылпиослы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон, тылож пыр ортчемъёсын синмысь синме вераськон-кенешон пыр. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын атыкай музъемлэн геройёсызлэн нуналзылы сӥзем ужрад ортчиз. Пумиськонэ ӧтемын вал ожысь ветеранъёс но егитъёс. Таӵе пумиськонъёс сяме пыӵазы ини. Мӧля вылазы орденъёсын, медальёсын ветеранъёсты адӟыса, егитъёслэн трос юанъёссы кылдыло. Нош ож сярысь веранъёссэс кылзыса, кунмес утисьёслы но, кунмылы но гажан мылкыд пыӵа. Угось Быдӟым Атыкай ож вакытэ улӥсьёс, ожмаськисьёс ваньзы вормонэз дурисьёс луо. Кин асьме музъем понна ожмаськизы, соос ваньзы геройёс. Соослэн зарни кизилизы но ӧвӧл, нет золотой звезды героя шуиськом ведь. А соос ваньзы та музъем понна ожмаськизы. Соос котькуд оже ӝутскон дыръя бырыны но быгатысалзы, но соос ожмаськизы, трос калык быриз. Но туннэ понна тодӥськом, ваньмыз удмуртъёс, ваньзэ лыдъяно ке, ожъёс дыръя 19 600 орденъёс но медальёс медальёсын пусъемын. Вавож ёросысь Мичурин нимо гурт возёслы сӥзем музей усьтӥськоз Зямбай гуртын. Та ужез быдэсак гурт предприятие радъя. Али юртын дасяськон ужъёс мыно. Экспонатъёслы нимысьтыз висъетъёс дасяло, гуртоос вашкала арбериоссэс вайо. Кыӵе луоз музей, мае отысь адӟыны луоз, тодӥз Надежда Николаева. Таиз комната нимаське «Быт 60-х, 80-х годов» шуыса. Тани татын быдэсыз со луоз кышномуртъёслэн киужъёсынызы комната. Тыриськозы татчы, тани та витринаосы, соослэн киужъёссы, валес котыр полностью кышномуртъёслэн ужъёсынызы, соослэн чильпаськемъёсынызы, соослэн пужъятӥськемъёсынызы. Таиз кибашлыослэн кабинетсы сӥземын, пиослэн, пиосъёслэн киужъёсынызы экспонатъёс татын луозы. Нина Копеева музеез возьматэ. Кыкез комната гуртысь кибашлыослы сӥземын. Одӥгаз нылкышно киужъёс, мукетаз воргоронъёслэн пулэсь лэсьтэм арбериоссы. Зямбай гурт зэмзэ но кибашлыосын узыр. Узыр со адӟымон адямиосын но. Одӥгез соос пӧлысь Валентин Калинин. Солэсь нимзэ музей нуллоз. Музеез усьтэ колхоз. Колхоз имени Мичурина. Валентин Егорович Калинин азьло председательмы, со туж кема, 40-лэсь трос аръёс ужамын. Соин ик 2013-тӥ арын со пенсие кошкиз. И соин ик туж почётный гражданин со, туж трос наградаосыз солэн. И соин ик ми сое малпаськом сӥлы карыны, и тани та музеез солы луыса усьтӥськом. Музейлэн шораз ик бадӟым конференц-зал интыяськоз. Татын пӧртэм пресс-конференциосты, мастер-классъёсты радъяны чакламын. Нимысьтыз мемориал комната луоз на. Отын ветеранъёслэн улонысьтызы учыръёссы, туспуктэмъёссы интыяськозы. Со сяна, колхозлэн азинскемезлы сӥзем сэрег висъяськоз. 1966-тӥ арысен кутскыса, чапак соку гурт возёс кылдӥз. Туннэ нуналозь ас ужзэс яратӥсь ӧнерчиослэн вормонъёсынызы тодматскыны луоз. Кин руководительёс, кин главный специалистъёс, кызьы ужамын, весь ваньзэ ми сое, этот, кельтом. Ну, мон малпасько, может, та нуналъёсы пока что со музейлэн данлыкез уз луы на, вот ортчоз 5, 10, 15, 20 ар, вот соку уже солэн ещё, этот, данэз будоз. Али музейын дасяськонъёс мыно, вань экспонатъёсты буяло, ӝажыосы интыяло. Музеез сӥё-дано усьтон ужрад 22-тӥ южтолэзе ортчоз. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӝытты тунсыко мед ортчоз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.